Sari kaham jotono ang tabi kisa angkorjang bazaro thangmani hinui hati khaina bagui lekchumani bazaro tini hingke sajokno wngkha tangai hingke ani dolon logi sanmani bo time kwrwi hinui thangmanglakha hinui sao hingke bo ang sajokno thangui tongkha himoi no thangui tongkha tang hingke bazar bo gana no ani bara bai amsukjalya haini bagui tabukhe ang bazaro sokpaikha norok bai nogo thangui malai. Khe bazar ni nogo pai sokpaikha ang tamtam manui pai nongni kisa phunukgano mo khe banda copi taisa 20 taka khe mangui paikha hingke mo khe berma o jaga tongo kakumuk mo khe fulkopi taisa 10 taka khe mangui paikha hingke mo mwlai bwtui mo kaisa ni tihoi ang bisi sajokjana baso kwbang nangya hinui mo khe tomato 10 taka ni chinani 5 ta mangbuka hingke tamo khe doniya hingke o jaga khe tamo tong ang nogno mo tak phunukliya tak phunukmaya bo ulo paithago phunukgwi nongno ang o kwni packet o tamo tong. Haino hai malai phikia norok bai tei pisa ang thaisingfru saya daha norok no phunukmaya hinui ah manui ko bo se tong bubu angkhe thokjago hingke hainbai ang tini paitukha mo kisa mosideng khaijagoni hinui baksa ba chana baksa ba chayana norok bahai dana hingke mo rugui tong sini tei kaksa hingke ang awang boksajak naidi oro piyaj hasing tei som doniya thok kisa rwui kholoperi sinai ang mais chalia mo bo mai no kalai hai no ang tini o awang guriya mairum no songai chasinai hainbai yango ang tabuk tonirika low flame o khe tonirika ang awang no hingke tabukhe naijak moso sogui tongo tang hingke mo mosideng khaina bagui ayang moso boksai toniri sini ang momo chaina gana kisa hinui bazar thamkor paitoma se chajagya khon hingke tabuk kisa chainai siwani hinui aboni pore ang ani awang da kiyok kha hinui naina mani di kaham khe kiyogui tongkha hingke bono ang kariui ririkha ani moso songma rok bo mwni thangkha hingke ang karinakha moso bo tabo ang oro som rwkha hingke ang tangmo no dengui nanai kaham khe dengui nakha tabo ang jio tongbobu rukjak kwrwida karijak iwo jaga tabo kaham khe mix khainai ang oro kaham khe mix khaiyakui ang already no ani piyaj tei doniya rok bo suiyakui helabiyakui tiyari khai tonirwaijak tabo ang eko naidi moso fulna nai tongo o jagao norok watui khe chainai di jara chaya khoro hingke ang khe thokjago prai no tongbobo ro hingke lai pata rok bai bengui chajago kunufru khe seri rok chao bazar goran khe hingke tini khe ang mosideng khai chana muchungo hinui tini khe ang mosideng khlaiui chana nai tongo hingke tabuk ang piyaj rwnai piyaj rwui tei doniya rok rwui bono kaham khe mix khainai tini ang tei kono oino mui songlia tini ang mosideng mungsa no khlai sinai hingke mo mungsa bai no ang tini mai chasinai hinui uansugui tongo. Naidi ko ang joto kaham khe mix khaipibaikha ani mui bo swng naithotok wngui tongkha tabo khe ang mai chasinai mai bol tei awang thaisingfru songmani tei ani mosideng mungsa tongo hingke mo phungo mui songmani kisasa bara tongkho hingke tei papor mungsa seri nakha hingke hor kaham jotono no ani video no naithokjak hingke like kaisa khairi din bye bye.